Good morning, one and all. I am Professor Shreya Trivedi from AKDMC જામનગર. આ આપણો કમ્પલસરી ઇંગ્લિશનો લેક્ચર છે. કમ્પલસરી ઇંગ્લિશ Sem-4 એટલે કે SYBA Sem-4નો આ લેક્ચર છે. ગયા લેક્ચરમાં આપણે ફર્સ્ટ યુનિટ કમ્પ્લીટ કર્યું હતું. આજે આપણે સેકન્ડ યુનિટ ઉપર જઈએ છીએ, દેટ ઇઝ હોપ્સ એન્ડ એક્સપેક્ટેશન્સ ફોર ધ યંગર જનરેશન. આશાઓ અને ઈચ્છાઓ યંગર જનરેશન્સ માટેની શું છે એના વિશે આખા ચેપ્ટરમાં આપણે ડિસ્કશન કરવાનું છે. આ ચેપ્ટર આર્નોલ્ડ ટોઇમ્બીએ લખેલો છે, ઓથર એના એ છે. આર્નોલ્ડ જોસેફ ટોઇમ્બી વોઝ અ બ્રિટિશ હિસ્ટોરિયન એન્ડ ફિલોસોફર ઓફ હિસ્ટ્રી. એક બ્રિટિશ હિસ્ટોરિયન હતા અને મોટા ફિલોસોફર હતા. He was educated at Balliol College, Oxford and briefly studied at the British School of Athens. એની એજ્યુકેશન વિશે વાત કરેલી છે કે કયા કોલેજમાં અને કઈ સ્કૂલમાં ભણ્યા હતા. He became a tutor and fellow in ancient history at Balliol College in 1912 and in 1915. He began working for the intelligence department of the British Foreign Office. Tutor એટલે જે ટ્યુશન્સ કરાવે છે, ઓકે, એ પણ કામ કરતા હતા અને એક ઇન્ટેલિજન્સ ડિપાર્ટમેન્ટ જે છે બ્રિટિશ ફોરેન ઓફિસનું એમાં પણ કામ ચાલુ કર્યું હતું. Following his services as a delegate to the Paris Peace Conference in 1919, he was appointed Professor of Byzantine and Modern Greek Studies at the University of London. એક પીસ કોન્ફરન્સ પેરિસમાં યોજાણો હતો અને એનાથી ઇમ્પ્રેસ થઈને એને પ્રોફેસર ઓફ બાયઝેન્ટીન એન્ડ મોડર્ન ગ્રીક સ્ટડીઝ યુનિવર્સિટી ઓફ લંડનમાં એને એઝ અ પોસ્ટ મળી. He was the Manchester Guardian correspondent from 1921 to 1922 during the Greco-Turkish War, and this experience resulted in the publication of the Western Question in Greece and Turkey. In 1925, he was appointed Research Professor of International History at the London School of Economics and Director of Studies at the Royal Institute of International Affairs in London. આ બધું એનું આખી લાઈફ વિશે વાત છે. હવે અબાઉટ ધ ટેક્સ્ટ આપણે જોઈએ કે આ ટેક્સ્ટમાં શું આપણે ભણવાનું છે. In 1970, Arnold Toynbee traveled to Kyoto, where he met with Ki Waikizumi, a Japanese professor of international relations, to discuss a number of deeply philosophical questions. 1970sમાં જ્યારે એ ક્યોટો ગયા હતા ત્યારે વૈકુઝોમી એક જાપાનીઝ પ્રોફેસર્સ છે એની સાથે ઘણા બધા ડીપ ફિલોસોફિકલ ક્વેશ્ચન્સની ચર્ચા એ કરતા હતા. They spoke for 7 days, 3 hours each day. 7 દિવસ સુધી ચર્ચા ચાલેલી, રોજની 3 કલાક એવી. The topics which were covered included the purpose of life, religion, education and the pressure technology exerted upon society. કયા ટોપિક્સ વિશે ચર્ચા કરી તો કે લાઈફ વિશે, રિલિજન વિશે, એજ્યુકેશન વિશે, પ્રેશર ટેકનોલોજી વિશે. The conclusion to the dialogue was Waikizumi asking Toynbee to express his hopes and expectations for the younger generation. અને કન્ક્લુઝનમાં આપણો આ જે ચેપ્ટર છે એના વિશેની ચર્ચા આ લોકોએ કરી હતી. હવે આ એક ડાયલોગ ફોર્મમાં આખું આ ચેપ્ટર છે. એટલે વેઝકુમી જે પ્રોફેસર છે પ્રોફેસર ટોયમ્બી, we have ranged very widely in our discussion and have touched on many issues. May we move finally into a more personal and more intimate area of concern? વેકઝુમી કહે છે કે પ્રોફેસર ટોયમ્બી આપણે કે ઘણા બધા ડીપ ફિલોસોફિકલ ક્વેશ્ચન્સની ચર્ચા કરી, ઘણા બધા ઇશ્યુઝ વિશે ચર્ચા કરી, તો હવે આપણે એક પર્સનલ ઇન્ટિમેટ એરિયા ઉપર જઈને વાતચીત કરી શકીએ છીએ. May I ask you to talk to us about your thoughts on the future of the younger generation? શું તમે તમારા મંતવ્યો રજૂ કરી શકો છો યંગર જનરેશન્સના ફ્યુચર વિશે? Having had more than 80 years of experience of life by now, as you have, what advice do you think of offering to the younger generation of today? What do you expect of them? What do you hope for them? કે આજે તમારે 80 વર્ષ થયા છે આ લાઈફ જે એક્સપિરિયન્સ કર્યો છે ને, તો તમને શું લાગે છે કે યંગર જનરેશન્સને આજે કઈ એડવાઇસ આપવી જોઈએ, આપણે શું એની આગળથી આશા રાખવી જોઈએ, શું એ લોકો પાસે એક્સપેક્ટેશન્સ રાખવી જોઈએ? તો ટોયમ્બી જવાબ આપે છે, What is my advice to the younger generation now that I myself am 82 years old?
Well, my first advice to you is to keep the spirit of youth until you are dead. તમે કીધું કે હું 82 યર્સનો 80 યર્સનો 82 યર્સ કે 80 યર્સ નહીં, અને હું તો એવું માનું છું કે પહેલાં આપણે પહેલું જ વિચાર એ આવવો જોઈએ કે યુથ જે છે હંમેશા આપણે મરીએ ત્યાં સુધી યુથને હંમેશા જીવતો રાખવો. So often young people have grown up thinking we will be different from our parents' generation. We won't become stiff and conservative minded and intolerant and conformist. ઘણા બધા યંગ માણસો જે છે એનો ઉછેર જ એ રીતના થાય છે કે આપણે આપણા પેરેન્ટ્સ જેવા કન્ઝર્વેટિવ માઇન્ડના નહીં થઈએ. વી વિલ ઓલવેઝ ગેટ ટુ કીપ અવર યુથફુલ આઈડિયાઝ. આપણે હંમેશા આપણા જે યુથને રિલેટેડ જે આઈડિયાઝ છે એને આપણે આગળ વધારીશું. And then as they get older, age gets to better of them and they become middle aged and they become just what they is in very special position. Just what they objected to in the people of their parents generation. પણ જેમ ધીમે ધીમે થોડા મોટા થાય છે, મિડલ એજમાં આવે છે, તો એ લોકો પણ એના પેરેન્ટ્સની જેવું જ વિચારવા માંડે છે. Now your generation is in a very special position. અત્યારે તમારી જનરેશન છે એ એક સ્પેશિયલ પોઝિશન ઉપર છે. યુ હેપન ટુ બી લિવિંગ એટ અ ટર્નિંગ પોઈન્ટ ઇન ધ હિસ્ટ્રી ઓફ હ્યુમન રેસ. તમે એક તમારી એજ એવી છે કે એક આ માણસ જે છે ને એમાં ટર્નિંગ પોઈન્ટ લઈ આવવામાં તમારી એજ જે છે એ બહુ યુઝફુલ થાય છે. યુ હેવ અ ગ્રેટ ઓપોર્ચ્યુનિટી એન્ડ યુ વિલ નોટ બી એબલ ટુ યુઝ ધીસ ઓપોર્ચ્યુનિટી અનલેસ યુ ડુ સક્સીડ ઇન રિટેનિંગ all through life the spirit of youth, that is the spirit of generosity, of readiness for change and idealism and of disinterestedness. એટલે આપણે એક ઓપોર્ચ્યુનિટી લઈ આવવી જોઈએ કે જેથી કરીને ઓનેસ્ટી આપણામાં હોય, આપણે વિચારોમાં થોડોક બદલાવ કરી શકીએ, ઇન્ટરેસ્ટ જગાડી શકીએ બધી વસ્તુમાં. Try, I would say, above all, to remain compassionate minded and generous minded. Try to remain capable of entering into other people's state of mind and of sympathizing with them even when you strongly disagree with them. તમે જ્યારે કોઈ બીજા વ્યક્તિની વાત સાંભળો છો તો એને તરત રિજેક્ટ ન કરો. તમને જો એના આઈડિયાઝ પસંદ ના આવે તો પણ એની જે કહી શકીએ કે એનું સ્ટેટ ઓફ માઇન્ડ છે એ આપણે વિચારવું જોઈએ. Try to put yourself in other person's place and to see why they hold these opinions or do these things with which you strongly disagree. અને આપણે પોતાને એ સિચ્યુએશનમાં નાખવું જોઈએ અને જોવું જોઈએ કે આપણે એની જગ્યાએ હોય તો શું કરી. Go on opposing the conservative minded members of your parents' generation. Certainly try to resist them and to defeat them in as far as their ideas and ideals seem to you to be mistaken. But do this in Gandhi spirit. Do it without hatred. તમે તમારા જે ઓલ્ડર જનરેશન છે એને તમારા આઈડિયાઝ સમજાવો, પણ ગાંધીજીની જે સ્પિરિટ છે એ હંમેશા જીવતી રાખો કે કોઈ માટે આપણે હેટ્રેડ એટલે નફરત રાખવી જોઈએ નહીં. When Mahatma Gandhi was leading the Indian people in their movement to get rid of British rule, whenever his followers began to have strong feelings of hostility towards the British, he would always say, "Stop until you have got over this feeling of hostility." જ્યારે મહાત્મા ગાંધી ઇન્ડિયન પીપલને હંમેશા લીડ કરતા બ્રિટિશની સામે ઊભા રહેવામાં, ત્યારે એ હંમેશા એમ જ કહેતા કે તમે તમારા જે સ્ટેન્ડ છે એ હંમેશા લ્યો. We won't go on till you have. It is only when you cease to hate the British that we can afford to go on opposing them. And he consistently kept the temper down so that at the end the Indians did get rid of British rule without any lasting hostility between the British and Indians, thanks to Gandhiji's spirit. અને હંમેશા તમારું જે મગજ છે એ હંમેશા શાંત રાખો, કારણ કે જો મગજ શાંત નહીં હોય તો તમે તમારી જે સ્પિરિટ છે, તમે જે કહેવા માગો છો, કરવા માગો છો એ થઈ શકશે નહીં. આજે આપણે આટલું રાખીએ, નેક્સ્ટ લેક્ચરમાં ફરી મળીશું. સો ટિલ દેન હેવ અ ગુડ ડે, બી સેફ એન્ડ યસ, don't forget to comment your name and roll number in the comment section. Thank you and have a nice day.